Niŋ Barrow be moo ɲiniŋ la, niŋ ntelu ka maakoo miŋ like, ntelu moolu be m bulu le, m maŋ suula moo la. Ali la moolu bee bi taa la de. Aduŋ niŋ ali la moolu taata, itelu bee taa la de, because Barrow be moo ɲiniŋ la de. Haa, Barrow be moo ɲiniŋ la de. But niŋ ntelu ka a fo, niŋ ntelu ka a ke ko miŋ like, ntelu moo be ntelu bulu le already. M be n faŋ nene kaŋ ne de, ka fumankuyaa kuu ye de, ka lafaa. Lafaa maŋ jawuyaa de. Courant, niŋ a maŋ ke courant ti kay, lafaa maŋ jawuyaa feŋ feŋ. Woto niŋ Barrow be moo ɲiniŋ la, ntelu fanaŋ, ntelu ko ntelu te moo ɲiniŋ ke la, ntelu ko nte moo katandi noo la, nte moo nene noo la, nte moo kaŋŋaɲaa noo la. Haa, a be koleyaa la m bulu le de. Siniŋ, meŋ bi naa ke la moolu la, m bee bi naa wo je la de. At the end of the day, niŋ ŋa moolu bala m bala, ŋa moolu tala m bala, ŋa moolu ɲuumu n na kafoo kono. Ate meŋ taata a fansuŋ dulaa loo baŋ, wo a taata kafu, niŋ a kafuta kafu wo kafu ma, a be wo kafoo sembentuyandi la aniŋ a la moolu. Niŋ a duŋ ye a la kafoo le loo a faŋ ye, ate te taa la, ntelu te taa la. Haa, wo le mu m be seli la yiroo santo. I be santo, ŋa i la kurtoo muta, n ko i te taa la, n te taa la. M be keloo ɲaa le ma. Woto niŋ Barrow be moo ɲiniŋ la, ali n fanaŋ ŋa n na moolu, because Barrow moo te a bulu, a be miŋ alihaaloo meŋ to moo te a bulu. Saayiŋ a be daameŋ saayiŋ teŋ, a ye political partyolu faa ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne. A ye a miira UDP fanaŋ, a be i faa noo la ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko ka n na moolu taa m bulu kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, fo n na UDP semboo ye dooyaa, a be wo le kuwo to. So niŋ ntelu faŋolu dammaa be ɲoo ɲuumu kaŋ, ntelu lafita muŋ ne la? Haa? Ɲiŋ taalu be kuwo ɲanta kaaɲaŋ na sila le de. Noŋ te n dammaalu faŋ le bi naa, kaŋolu bi naa sila la ɲoŋ ti, niŋ a be n na kanto. Doo si naa a miira komi live, kaari be lafiriŋ taalu be la, wo le ye a kenandi, a buka lafi taa, hani de. A keta moo wo moo ndiŋ ti, niŋ ali ye diyaamoo, niŋ diyaamoo coko cokota a kaŋ, nte be maa la teŋ ne. Because nte maŋ lafi feŋ ŋa bo UDP la. Niŋ UDP mu kuntiɲoo ti, m maŋ lafi hani kuntiɲaa kiliŋ ŋa jolo UDP bala. Nte mu moo siifaa le ti. Aduŋ i ye moo mendiŋ faasaa, ŋa sampuloo dii, nene sampuloo dii le. Ɲiŋ Yankuba meŋ fele, m be a la forumoo kono jaŋ to. Waatoo meŋ ne be palaasi ɲiniŋo la, Ala maŋ neema ke la, Tuku Jallow. Nte ka a fo le, m be Tuku Jallow le ko faasaa la, niŋ a ye a soto a be beteyaa la baake le. Tuku Jallow. Nte ye wo le fo, nte te n dukuŋ noo la faŋ. Bari n naata muŋ ne laa kaŋ ko, bari niŋ UDP ye moo mendiŋ tomboŋ, m be bula la wo le nooma. Ŋa wo le laa kaŋ. Bari ali a jiibee bituŋ doroŋ. So, ɲiŋ ne mu politikoo ti, ɲanta ɲiŋ ne loŋ na n na politikoo kono. Moo bee te a fo lafi la ka a fo kaari ɲanta ke la ɲaato ko. Bari niŋ patiyo banta moo mendiŋ tomboŋ na, ntelu be bula la wo le nooma, a keta moo mendiŋ ti. So, ali ŋa continuer wo kuu siifaalu la. Ali ŋa continuer wo la, please. Barrow be moo ɲiniŋ la, ntelu be moolu bayi la. Barrow be moo ɲiniŋ la, ntelu be moolu faŋ dammaalu sonkandi kaŋ. Ali kana soŋ wo la. NPP be daameŋ, NPP be tee kaŋ ne. NPP teeta le, NPP faata le daki. Nafaa te NPP la. Bari ntelu fanaŋ ɲanta kambeyaŋo dundi la n teema, moolu ye duŋ n na kafoo kono. NPP be faa kaŋ ne. Moo wo moo ndiŋ be NPP kono, a be NPP daajikoo loŋ ne. I ka muŋ ne fo ɲoo ye ko UDP nkoolu ye ɲiŋ fo moolu ye le. I ko Barrow be n jamfaa la, Barrow felente a ye moolu jamfaa. Kaari naata saayiŋ ye a taa, ye a ke dookuwo ye ntelu bula jee to. I maŋ a je a la ɲiŋ minisitaalu bee tomboŋ, hani NPP ka diŋ kiliŋ ti jee to, a ye meŋ tomboŋ i kono. A ka munta la ko NPP foreignersolu, a ye wolu le tomboŋ ka i ke palaasoolu to. NPP foreignersolu, a ye wolu bee tomboŋ le. Aduŋ, meŋ be i la kafoo ɲiŋ fanaŋ, scandalolu le be jee to, mennu ye a loŋ ko fanaŋ, niŋ diyaamuta wolu fanaŋ le be wuli la le ye a condemn, wo ye a stop. Bari nte wolu fo la bantoo to faŋ. Bari ŋa a loŋ ne ko, moo doolu be i kono, wolu be i la moolu kamfandi kaŋ ne Barrow kamma la continuously. Why, why, why? 2016, 2026, it's just, niŋ ɲaata kundiŋ ɲaa yele teemoo le moo ti. Ali ŋa domandiŋ, domandiŋ fo n na UDP si tambi silaŋ. 22 years, nte tu la opposition yaa la doroŋ, a ka tiɲaa ntelu faŋ le buloo kono, a buka tiɲaa moo mendiŋ bulu fo ntelu faŋ. Ali kana soŋ wo la. Niŋ n gaɲeta, i ye n na karte kesoo nakari n buloo kono. But this time around, niŋ n gaɲeta n na karte kesoo, i be a defend la le, niŋ i maŋ a defend, n be tooɲaa fo la ɲoo ye le. Kaatu moolu te karteo taa la i ye a fayi. Fo a ye paree, jumaalu le ɲanta n na karteo defend la, wo le mu n na ɲaatonkoolu ti. Niŋ wo ɲaatonkoolu ka lanfu, fo i ka chance dii moo la meŋ maŋ ɲaŋ na tambi la, nte te soŋ na wo la de. Woto ali naa kafu n ma ŋa UDP faasaa. Ɲiŋ next election o, niŋ a ye moo mendiŋ ɲiŋ maa tara jee to, wallahi hani karte fayoo doolu be bo la ɲoo koto le. Bari message-o siyaata, n na kumoo fanaŋ siyaata, bari ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Ali niŋ ali baadimmaa la ali bi joo, Alamantiloo kayiroo siyaa la Kiilaa horomoo to. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu, moo kiliŋ kana ke sababoo ti, moo kiliŋ kana ke sababoo ti ka moolu bayi UDP. Kumandiŋo meŋ ye a loŋ i ka juta a la. Ali ka nte ɲaa kaasi la kuwo la. Niŋ kookondiŋ wulita doroŋ, niŋ ntaalu be maata kookondi la doroŋ ŋa wuli ŋa a attack. Niŋ ntaalu be wulita kookondi la ŋa wuli ŋa a attack. Wo le be daŋ na, ntaalu be mu hadamadiŋ ne ti. Moo le mu a ti fanaŋ. N ka ɲiŋ meŋ ke a maŋ diyaa Daabo ye. Aduŋ Daabo te futi noo la ka kumoo doolu senendi ali ma waati wo waati. Bari ali ka a je le ko niŋ a naata a la mitiŋ dulaa, a ka yaamaroolu niŋ dandararoo meŋ dii moolu la, puru ŋa n hakkiloo tu n na ɲiŋ patiyo to. At the end of the day, moo 15,000 ye karteo fayi meŋ ye. Niŋ n na diyaamu meseŋo ye a kennandi, a taata, i be muŋ ne noo la jee to? Ite be maarii, i be muŋ ne noo la jee? Fo i maŋ a loŋ a niŋ a la moolu le bi taa la. Karteo le fayita ɲiŋ ye fo a pareeta. A maŋ ke ɲiŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko karteo nene maŋ fayi a ye bankoo kaŋ. Karte kese tiyo le mu. Aduŋ patiyo kono, moo wo moo niŋ sababoo le ka moo naati politikoo kono. Kaari de, nte de, kaari le Big Joe la diyaamoo maŋ ka diyaa n ye bari a la kumoo doolu bi jee le, wo ka diyaa n ye le, wo le ye a kenandi ŋa UDP, ŋa n hakkiloo tu UDP, fo n jointa. Bari fo ite maŋ a loŋ, niŋ nte bota UDP, ye nte meseyaa UDP kono, n bota jee to. N be diyaamoolu le ke la koteke, n be actionolu le ke la koteke, fo niŋ nene ye moo mennu convince i naata UDP. N na kuma kiliŋ ɲiŋ si i convince noo le ka i bondi UDP kono koteke. Fo ali maŋ wo loŋ baŋ? Fo ntelu maŋ wo loŋ baŋ? Ali ŋa diyaamu mesendiŋ bondi UDP kono. Diyaamu mesendiŋ maŋ beteyaa, diyaamu meseŋo maŋ beteyaa kafoo kono, surtout patiyo kono. Patiyo meŋ ye a loŋ ko diyaakuyaa te, neeneeroo le mu, ka ɲoo neenee le mu fo ŋa futa karte fayoo ma, niŋ n gaɲeeta bankoo kaŋ, ŋa n na bankoo taamandi. Niŋ ŋa n na bankoo taamandi, dookuwo faŋ le be a ɲitandi la Gambiyanoolu la ko UDP te faliŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ doo bota jee, doo le be sii la jee to. Bari ka moo forcer diyaakuyaa, a ɲanta a fo la le ko haa, n lafita n na political party wo loo la. Ka a forcer diyaakuyaa kaŋ. Wo maŋ beteyaa de. Wo maŋ beteyaa, baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Politiki ɲaa meŋ be n bulu, aniŋ politiki ɲaa, aniŋ siloo maŋ taa. Nte le mu diyaamulaa le mu nte ti, bari nte diyaamulaa, nte le ka tiɲaaroo fanaŋ ke. Ite UDP la executive le, ite moyi la i be diyaamu la teŋ. Moo wo moo niŋ ka diyaamu teŋ, a maŋ ke executive ti. Kaari le ɲanta join la UDP, kaari maŋ ɲaŋ na join la UDP. Muŋ ne ye a tinna kaari taata kaari kontoŋ? Niŋ Barrow ye moolu mu, a buloo duŋ buloo kono, mala i be a fo la ɲaa, a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, moolu mennu ye a loŋ ko yeloo le be wolu buloo bala baŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ Barrow si wolu kontoŋ fo a ye i invite naŋ a la kabinetoo kono. Muŋ ne ye a kenandi UDP nkoolu, hani a tara niŋ moolu le ye ɲoo kuŋ tee. Niŋ ŋa a je wolu niŋ n na moolu be kata kaŋ ɲoo la, muŋ ne ye a tinna ntelu te kontaani la wo la? Bari fo ntelu ɲanta choose la le baŋ, meŋ ɲanta duŋ na UDP, aniŋ meŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na UDP. Fo ntelu le ɲanta wo choose la baŋ? Ŋa moolu je le bii ye Lawyer Darboe baaneŋ le, ye kumoo bee fo ye Lawyer Darboe, ye kuma kuntaŋ bee fo Lawyer Darboe ma. A ye accept. At the end of the day, a ye accept. Wo le mu politikoo ti. Moo te nene la ɲiŋ bankoo kaŋ ka Lawyer Darboe sii. Bari niŋ a tara nuŋ, a ka a be korosiroo ke la le nuŋ, meŋ lafita a la, aniŋ meŋ maŋ lafi a la. Billahi a te moo soto la. A te moo soto la. So wo le ye a kenandi, n ɲanta n hakkiloo tu la baabaake le. Hani Mama Sabally, ŋa a accept ɲaameŋ ka a naati kafoo kono. A keta ɲaa wo ɲaa, a ye dookuwo ke moolu ye le. A maŋ beteyaa a la doroŋ, a taata a la haajoo la. A maŋ beteyaa a la doroŋ, a taata a la haajoo. Bari noto tumoo, moolu niŋ Mama Sabally ka sonka UDP kuwo la le. A te baŋ na. Bee be wo kalama le. Bari ŋa a accept, biriŋ a naata UDP kono, moo bee ye a accept le. So, muŋ ne ye a kenandi ntelu te moolu accept la? So, Dudu Jah maŋ ke criminal ti, niŋ i si a fo noo a ti ko a niŋ ntelu be maŋ ɲaŋ na ɲoo je la. Saayiŋ a ka munta ko niŋ Dudu Jah ye niŋ Darboe le ye ɲoo buloo muta, wo te tana ti, bari niŋ a niŋ Talibeh le ye ɲoo kontoŋ, wo mu tanoo le ti baŋ, a lafita wo le fo la baŋ, moolu lafita wo le fo la baŋ? So Talibeh ke wo niŋ moo kote maŋ ɲaŋ na fo, niŋ ali ye Talibeh la loo dulaa, niŋ moo moŋ ye Talibeh la loo dulaa loŋ, ite ɲanta a understand le, i ye politikoo loŋ fanaŋ. Ka a loŋ ko Talibeh, moo moŋ aniŋ flag, aniŋ na ɲa party leader, campaign manager, organizing secretary, committee, committee, i bee, itelu le ɲanta dookuwo ke la ɲoo la. Ɲiŋ le ka dookuwo ke ɲoo la. Ɲiŋ le buka taa noo ɲoo kooma. A ka munta ko moto sinnaanoo be ɲaameŋ. Niŋ kiliŋ bota a la, kiliŋ te taa noo la. Fo i ye a faliŋ. So, wo to fo ŋa politikoo loo wo ɲaa la ma, ŋa n jii ɲoo ye, ŋa n sabari ɲoo ye. Janniŋ Ismaila Ceesay ye taa Barrow yaa, Talib le foloo ye Doctor Ismaila Ceesay saba naa faŋ kaŋ na, puru a ke a adviser ti. Bari ntelu faŋolu le ye a ke naŋ ti, Ismaila Ceesay ɲoorota Gambiyanoolu la, UDP-nkoolu la. Kaatu n diyaamuta le, n diyaamuta le, n diyaamuta le. A maybe a ye wo le moyi, a ye a baayi. Talib be politikoo noo la de. Aduŋ a understand-ta baabaake le fanaŋ, noonte meŋ be laa a kaŋ, niŋ a laata moo Mandinka, billaahi wallaahi niŋ n na siiraŋo bi taa la le. N be meŋ ke kaŋ Talib la. Niŋ a keta moo be moo to la, n ka a ke moo be moo to la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii m bata niŋ n na siiraŋo taata ɲoo la. Saayiŋ wo ye ite maarii nafaa muŋ ne la? Wo maŋ i nafaa fo fendiŋ ne la. Ka a fo ko ntelu le ɲanta a decide la, Talib ɲanta meŋ ke la, a maŋ ɲaŋ na meŋ ke la, ntelu le ɲanta a decide la, Lawyer Darboe ɲanta meŋ ke la, wo mu dictator yaa le ti, man. So diyaamu kuwo doo bi jee ka diyaamu kuwo maamandi kafoo kono waati wo waati. Ɲiŋ te diyaamu kuu ti. Dudu Jah buloo niŋ yeloo ma, aniŋ a buloo niŋ yeloo te, nte nene maŋ a moyi. So ka taa Talib yaa, wo mu, is it a crime? That is not a crime, man. So nte be UDP-nkoo bee daani la, ali ŋa fata ɲiŋ cokor cokor diyaamoo ma, ali ŋa fata cokor cokor diyaamoo ma. N be n tiliŋ kaŋ electionoo le la, moolu le be duŋ kaŋ UDP kono, moolu le pareeta ka duŋ UDP kono, wolu be stand by-riŋ ne ka a jiibee ko, fo n be taa la UDP la baŋ, fo n be tu la noo la to baŋ. Niŋ n maŋ buloo yelema, fo niŋ ntelu ye luntaŋ je doroŋ ka a fo n be diyaamu la wo la. Billaahi wallaahi n be lose la, haa? Moo le ka moo gaɲandi de. Aduŋ oppositionoo maŋ tappaleyaa noo. Meŋ be siiriŋ, wo le ka tappaleyaa ke, a ye gaɲe. Bari oppositionoo, wo buka kalabanteyaa ke de. N ko a la kalabanteyaa faŋo te work la. Kaatu niŋ UDP-nkoolu ye motoo sarse bii, i taata Casamance ka moolu naati puru i ye karte faa. I ye a loŋ muŋ ne bi naa ke la? Wo camion faŋ, wo truck ɲiŋ faŋ i be a jani la le. Bari president si a ke noo le, ka moolu struggle-ndi naa, a ye naa, a ye a wati. Ite te a loŋ na, nte te a loŋ na. At the end of the day, ŋa lose koteke, ŋa a fo ko next 5 years. Ntelu maŋ lafi 5 years, 5 years. N lafita le ŋa gaɲe ɲiŋ bankoo kaŋ, bee ye n daha, ŋa lookuwo ke, moo bee ye a faŋ nafaa. Sukuru bootoo be daameŋ, niŋ wo maŋ meŋ dewu. Maani bootoo be daameŋ, niŋ a maŋ meŋ dewu. Wo to ite maarii ɲanta i hakkiloo tu la baake le Gambia to. Bii, maani bootoo fula, sukuru bootoo fula, dalasi wuli 10 ka baŋ ne. Faliŋ buka tu a koto. Maani bootoo fula, sukuru bootoo fula, faliŋo buka tu a koto, n be biyo meŋ to bii. Doo faŋ ka laa a kaŋ ne. Tulu bidoŋo maŋ naa, jaba bootoo maŋ naa. I be ɲewo meŋ saŋ na, wo kodoo maŋ naa, a ka munta le ko bii i ka meŋ spend kodoo, saloo niŋ everything kunna, wo ka kodoo, kodi jamaa le ti de niŋ dimbaayaa tiyo mu. So, nte be wo ɲiŋ ne fo la UDP-nkoolu, ali ŋa ɲoo tenkundi. Ali ŋa ɲaa kasi kuwo doolu la, ali ŋa fata Talib ma silaŋ. Ali ŋa fata a ma. Ok, salamu aleykum. So, n na audio fulanjaŋo be ke la muŋ ne ti? Baadiŋ UDP-nkoolu, baadiŋ UDP faasaalaalu, NPP-nkoolu, NPP-nkoolu kana ali bula kuu ke la, ali maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Moolu ka ɲiŋ sata le, m bee si tiɲaaroo noo le, moo bee si ke noo tiɲaarilaa ti le. Kumakaŋo doolu bi jee to. Kumakaŋo doolu bi jee to. Baadiŋ UDP-nkoolu, baadiŋ UDP-nkoolu, m be n faŋo dandari la a la, m be moo bee dandari la a la. I ye a loŋ NPP-nkoolu ka kuu kiliŋ ke moolu la wo tumoo, biriŋ i bota feeroo ɲiŋ ma, i be wo bula kaŋ ne. Saayiŋ NPP-nkoolu ka muŋ ne ke? I ka, niŋ i ye nataaloo je, ali niŋ ali la meyoolu walla ciyamaanoolu la nataaloolu je, mennu ye a loŋ ko ali nene niŋ i maŋ beŋ. I ka a mix-oo le, ka nataaloo ɲiŋ taa ka a kii puru UDP-nkoolu si diyaamu a la. Wo tumoo i ka wo le ke moolu la baabaake. Saayiŋ muŋ ne mu porobuleemoo ti? Feeroo meŋ be i bulu saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Taalibe le karoo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye taalibe niŋ moo mondiŋ jee, i ye a kata, i ye nataaloo ɲiŋ funtindi, puru ka a je komeŋ taalibe be moolu le naati kaŋ a faŋ kaŋ, puru a be ke la candidatoo ti ɲaameŋ, wo a be a la political partiyoo loo la. I ko kumakaŋ ɲiŋ ne taa i ye a puusi ali kaŋ saayiŋ, puru ka ali niŋ taalibe kuŋ sendi ɲoo la. Politikoo ɲanta a loŋ na baabaake le. Kumoo bee be ka fo, kumoo bee, kuma wo kuma niŋ i ɲaa ye a je ka a fo. Taalibe kumoo landita le. Moo meŋ be taalibe kumoo maamandi kaŋ, a maŋ ke siloo ti bii, a maŋ ke siloo ti saama. Taalibe be daameŋ, a be meeyooyaa le la. Moo wo moo diŋ diyaata, hani furewo, niŋ a be kaburoo kono, niŋ a tara a si taama noo, a ye right soto, a si naa noo taalibeyaa le, hani a niŋ taalibe maŋ, n ka le furewo niŋ kendoo la difference wo loŋ ne. Bari ka Dudu Jah niŋ taalibe je looriŋ doroŋ, ka a fo ko n ko i ye a je le taalibe niŋ Dudu Jah be looriŋ, Dudu Jah ye kumakaŋ meŋ fo UDP ma. N ko, niŋ ye a tara Adama Barrow si Mama Sabally samba noo a bala, niŋ a tara Adama Barrow si Sumaila Ceesay samba noo a bala, muŋ ne ye a kenandi UDP nkoolu te hani moo faalaa naati la n na patiyo kono? Jumaa le taa mu UDP ti, moo taa te UDP ti, moo bee le taa mu UDP ti. Bari moo te a fo noo la fanaŋ, i la kumakaŋ, moolu ɲanta wo le muta la. Ite ɲanta ka kuma diyaamoo le maamandi la kafoo kono waati wo waati, a te taa noo la. Dudu Jah maŋ moo faa kuu ke, Dudu Jah ko. Dudu Jah maŋ moo faa ke UDP kono. A ko i maŋ lafi Barrow la, bari i maŋ lafi UDP le tambi. Aduŋ, wo keta le. Fo ɲanta a ke la le baŋ, Dudu Jah ye ke ntelu jawoo ti baŋ? N be Gambiyankoolu ɲininkaa ka wo, UDP nkoolu ɲininkaa wo la. Fo le ɲanta a ke la baŋ, UDP nkoolu ɲanta ke la Dudu Jah jawoo le ti baŋ? I ye Sumaila Ceesay meŋ je bii, Barrow ye a tomboŋ ka a ke minista ti bii. Ɲiŋ Sumaila Ceesay, a ye Adama Barrow president kamfandi, i ye a loŋ nte buka a fo Adama Barrow ye president, bari i ye a je ŋa a fo a ye, n be a fo la wo ɲaa le ma. A ye Adama Barrow nene kamfandi le fo a funtita press conference to. Bee ye a loŋ ne ko wo luŋ niŋ kidoo be Adama Barrow bulu, a be Sumaila Ceesay, a si a faa noo ɲaa wo ɲandimaa, a be a faa la le. Kaatu a la kamfaaɲaa ye wo le ɲitandi. Bari bii a ye a ke minista le ti. Bari janniŋ a ye a ke minista ti, n baadiŋ UDP nkoolu, Sumaila Ceesay, taalibe nene ye a kumandi le, a ko a ye ko n lafita le i ye n maakoyi, i ye naa kafu n ma, n na meyoyaa koto, i ka n advice. Ntelu UDP nkoolu le ye a kenandi tuma, a too duŋ, Sumaila Ceesay maŋ ke taalibe la adviser ti. UDP nkoo doolu le ye wo ke. Bari moo taa te UDP ti. Moo te a fo la moo ye ko i ɲanta ɲiŋ ne fo la, i maŋ ɲaŋ ne fo la. Bari hadamadiŋ fanaŋ ɲanta hakkiloo soto la le, i be kumakaŋolu mennu fo kaŋ waatoo doolu la. Taalibe nene ye wo ke le, janniŋ Sumaila Ceesay taa Adama Barrow, taalibe nene Sumaila Ceesay invite le, puru a ye kafu a ma, a ye ka a advice, ka yaamaroolu dii a la, a la dookuu dulaalu to. A keta n na UDP nkoo doolu bala tanoo ti le. I maŋ a je ali ye Sumaila Ceesay fayi, ali ye a bayi. I maŋ a je Barrow ye a taa. Hani ali la wuloo, niŋ ali ye a bayi, Barrow be a taa la le. I ka a fo melu le ko, ali la moo melu maŋ beteyaa, ali la moo melu mu moo kuruŋ ti. I ka a fo melu le ko, ali la moolu mu moo baaneerilaalu le ti. Niŋ ali ye i bayi ali bala doroŋ, i bi taa la Adama Barrow, Adama Barrow be i taa la le, aduŋ a be i ke la ɲontaŋ le ti. Woto ite maarii ɲanta diyaamu la le, diyaamoo la meŋ ye a loŋ ko a te diyaamoo maamandi la kafoo kono. A te diyaamoo maamandi la patiyo kono. I maarii taa maŋ ke daal taalibe ti. A maŋ ke ɲiŋ ti ko ite be kara choose la le moo ye ke, taalibe niŋ moo le ɲanta beŋ na, aniŋ kaari le maŋ ɲaŋ na beŋ na. A maŋ ɲaŋ na a buloo duŋ na kaari bulu, a ɲanta a buloo duŋ na kaari le bulu. Ite maarii moo semboo soto, i maŋ tara position to UDP kono. Karte kese kiliŋ ne be i bulu fo niŋ i ye i la moolu convince i ka futa UDP ma. Bari moo meŋ ye a loŋ ko moo 5000 le kartewo fayi a ye. Ali be wolu cokori cokori la, ali be a cokori cokori la. Niŋ taalibe bota UDP, a taata a la patiyo loo, taalibe te gaɲee la, UDP te gaɲee la. Saayiŋ jumaa le be foo la? Jumaa le be foo la? Taalibe te gaɲee la, UDP te gaɲee la. Fataŋ fansoo maŋ beteyaa. Ali ŋa fata Taalibe ma. Taalibe ye meŋ noo UDP kono, niŋ nte ŋa a noo UDP kono. Billaahi wallaahi, UDP te Kumbo la moto kuwo faŋ la, wo masiŋ kuwo la. Niŋ Taalibe ye meŋ noo UDP ye, niŋ moo koteŋ ye a noo UDP ye. Wallaahi, Taalibe, UDP nkoolu luŋ wo luŋ be ka rally le ke la Gambia kono. Bari ka fondinkewo forcer diyaakuyaa. Ite la miiriyaa mu meŋ ti, ka a bulandi a kuŋ na, ka a fo a ye ko, diyaakuyaa Taalibe lafita ɲiŋ ne ke la. Ali ŋa fata a ma, ali ŋa n na politikoo ke, n kana n na politikoo nondi. Ali kana n na politikoo nondi, n be diyaamu kaŋ faŋ le, n be diyaamu kaŋ moo koteŋ le, puru ali si lamoyi ɲina. Duŋ n maŋ tara kamfaariŋ. Bari n be diyaamoo laandi kaŋ meŋ kaŋ, diyaamu baa maŋ beteyaa, diyaamu surtout ali faŋolu dammaalu teema. Kunoo la mereke merekoo ka kiloo tee le. Ka tara UDP forcé te, diyaakuyaa te. Woto ali ŋa politikoo noo, niŋ i ye i la faloo, hani i la faloo, hani UDP faloo, niŋ i ye a bondi UDP kono, i ye a bayi doroŋ, Barrow be a ke la, Barrow be a la UDP faloo ɲiŋ taa la, a be a samba la State House o kono. Saayiŋ wo ye ite nafaa muŋ ne la? Ka kuma meseŋo londi moo kaŋ, ka a londi moo kaŋ, a ye kamfaa, a ye bo ali la patiyo kono. Ite ta, a taata, a ye ite nafaa muŋ ne la? Ite meŋ ŋa wo ke, a ye ite nafaa muŋ ne la? I maŋ UDP kanu, i ye UDP fondi moo le la, i sababoo ye a ke naŋ ne moo taata, fo ŋa politikoo le noo. Taalibe Bensouda, meeyoo le mu a ti, a maŋ ke UDP nkoolu la meeyoo dammaŋ ti. Flag bearer UDP le mu, meeyoo ye a la, a siita wo le la, bari biriŋ a gaɲeeta, moo bee meeyoo le mu a ti. KMC bee la meeyoo le mu a ti. Meŋ ŋa a kanu, meŋ maŋ a kanu, KMC bee la meeyoo le mu a ti. Aduŋ, a ye right soto le moo wo moo ndiŋ, a niŋ a ye taa, niŋ a ye ɲoo jaŋ, i ye ɲoo konto, i ye sii, i ye tuluŋ niŋ jeloo ke. Yoo, n naata koteke kontondiroo koolaa, ŋa ali bee saama, ka ali bee tentu ali too la, aniŋ ali kontoo la Yankusi Daba Forum, ŋa ali Yankuba be katoo meŋ na, ali continuer, ali be continuer kaŋ meŋ na. Meŋ ŋa ali saabu, Brikama Area Council, tooɲaa le ye ali saabu jee to, aduŋ lannayaa aniŋ dankeneyaa, wo le ye a kinandi i ye ɲiŋ palaasoo dii ali la. Fo moo 77,000, karteo taa i ye a dii i la in Gambian history kono fanaŋ. I fanaŋ mu number one wo le ti jee to, meŋ ye a loŋ ko i ye karti kesoo soto, niŋ a naata chairman siiraŋ na karoo la. Yoo, aduŋ ŋa a je le ko Yankuba Dabo, a ye wo jikoo, a be a jikoo ɲiŋ maafaa kaŋ ne. Aduŋ ŋa a je le fanaŋ a ye katoo ke baake le, suuɲaaroolu mennu ye a loŋ ko i ka ke West Coast, fo West Coast taata kooma. Daliiloo meŋ ŋa a kenandi West Coast maŋ yiriwaa noo, saayiŋ moolu ye a la kuuraŋ dulaa loŋ ne. I ye a loŋ niŋ kuuraŋ be hadamadiŋo jaatee kono, meŋ maŋ kalaŋ loŋ, a ka kuurantoo batandi le, niŋ i maŋ i loŋ a ka ke a la saayaa ti le. Yoo, bari niŋ kuuraŋ taata fo a lonta, ok, i ka a loŋ ne ko booroo meŋ ɲanta a jaara la, aniŋ booroo meŋ maŋ ɲaŋ na a jaara la. I ye tubaaboolu je, niŋ i ye kuurantoo samba lepitaanoo to, kuuraŋ meŋ ŋa a loŋ ko hani a te kuurantoo ɲiŋ wati la. I ka muŋ ne ke, i ka a make sure le ko i ye booroo dii a la, booroo meŋ i ye a jiibi a baloo, jaatewo jiibi aniŋ boori jumaa le bi taa noo la, ɲiŋ booroo be ɲiŋ kuuraŋ jaara noo la, fo a te a jaara la. A ka munta ko i ka tara ite jaara kaŋ ne, i be karaŋ kaŋ i la kuuraŋ ɲiŋ fanaŋ bala. Kuuraŋ meŋ be ite bala. I ka tara kuuraŋ, hani a tara ite te balundi noo la koteke. Bari i ka a make sure le fanaŋ, i be i la booroo test ke i bala jaatewo bala. Fo siniŋ kamma, niŋ a ɲoŋ sotota, booroo ɲiŋ beteyaata ɲiŋ hadamadiŋ kaari bala le baŋ fo a maŋ beteyaa. Kuuraŋ meŋ be a bala ɲiŋ booroo be a jaara noo la baŋ fo a te a jaara noo la. A si a tara i be ite meŋ jaara kaŋ, i be karaŋ ke i bala, the same time i be i jaara kaŋ, i be karaŋ ke ite faŋo bala. Tubaaboolu ka ɲiŋ ke le. So, Yankuba Dabo, a ka munta le ko i keta West Coast nkoolu ye booroo le ti, booroo meŋ ye a loŋ ko i be i jaara kaŋ ne saayiŋ ne, i ye a loŋ ko jankaroo meŋ ye a loŋ ko a dunta West Coast kono, i ye jankaroo ɲiŋ laa dulaa loŋ ne saayiŋ, wo le mu corruptionoo ɲiŋ ti. Corruptionoo keta feŋ ne ti, ali ye a la advantage o je le. Corruptionoo la advantage. A ka hadamadiŋ tiɲaa ɲaameŋ, a ka bankoo damage ɲaameŋ, ŋa a miira ali bee ɲaa ye a je le. Kaatu niŋ moo kiliŋ be area councilolu to, i ka kodoo receive, kodoo meŋ ŋa a loŋ ko a kata itelu la accountoo le kono. I ko because itelu fanaŋ niŋ a maŋ ke i la salary le ti, i buka feŋ soto noo, niŋ a maŋ ke wo le, wo le ye a tinna itelu fanaŋ ka suuɲaaroo ke. Kabiriŋ commissioner ye a ɲininkaa, a ko a ye bari wo mu suuɲaaroo le ti, a maŋ paree a fo la ko wo mu suuɲaaroo le ti, a ko hani wo maŋ ke suuɲaari ti. Commissioner ko a ye ko, ɲiŋ mu suuɲaaroo le ti. Kaatu i ka moolu le la kodoo collect. Niŋ i ye a collect fo i pareeta, i buka a samba a ɲanta taa la daameŋ. I ka a tu i faŋo ko fo 1 year. Wo mu suuɲaaroo le ti. I be soŋ na jee le la wo tumoo ŋa continuer. Kaatu i taata kodoo ɲiŋ ti. Ite taa mu meŋ ti, wo le mu i la salary ti. A dooyaata siyaata, wo le mu i la salary ti. Bari ka a fo ko, minister ka motoolu soto le, moo koteŋ be enjoymentoo la, i be taa yaayi la, i be i la allowanceolu dii la i la. So, nte fanaŋ be allowanceoo dii la n faŋ na le, wo n be kodoo taa la n faŋ, dii la n faŋ na le, kodoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i taa ti, a niŋ luwaa siloo maŋ taa. Yankuba naata waatoo meŋ na, Yankuba Dabo a ye ɲiŋ ne fo, a ko, a be a kata la le, suuɲaaroolu ka ke daameŋ fo Birikamaŋkoolu, wo West Coast nkoolu la nafaa, i buka i la nafaa feŋo domo noo. N be wo dinkoolu le suki la. Wo keta ɲiŋ mansakundaa bulu tanoo ti. I ye suŋolu muta i bulu fuloo la. I ko ɲiŋ le mu n na suŋolu ti, mennu ye a loŋ ko i ka connectionolu dadaa. Ɲiŋ le mu n na suŋolu ti. I ye i baŋ par, Adama Barrow ko a be i defend la fo janniŋ mintoo to. Ko suŋolu maŋ ke moo kuruŋ ti, meŋ be suŋolu muta kaŋ, wo le mu moo kuruŋ ti. A ka munta ko i be suŋo bayi kaŋ. Suŋo faŋo naata toona moolu kaŋ, a ka a fo moolu ye ko sacce, sacce. Barrow ko a be baloo dii la suŋo le la, moolu ye wo jamaa le je ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a ke Mayor Talib Bensouda la le. I felenti i ye a ke Yankuba Dabo la. I ye Rohey Malick Lowe batandi jaŋ maafaŋo la. So ɲiŋ ka meŋ karaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ UDP naata ɲiŋ bankoo kaŋ, a be marariŋ kendoo le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. A be marariŋ ɲimmaa le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia la economy be wuli la le. Bataa meŋ be ali kaŋ, a be talaa la le. Kaatu Yankuba, a naata waatoo meŋ na, a ye million joli le janjandi West Coast nkoolu teema ɲiŋ last month o kono? Ŋa a miira wo mu kontaani kuu baa le ti, because niŋ i ye kansuloolu ɲininkaa, fo i nene ɲiŋ nafaa ɲaa siifaa ke la moolu la le. I bee ye nafaa ke ɲoo la ɲiŋ waati kiliŋ. Fo nene sotota le baŋ? Kansuloolu jamaa bee kono, i be a fo la ko de, ntelu la ɲiŋ tundoo la de, Yankuba la ɲiŋ kari 9 kono, walla ɲiŋ kari 10 kono, ŋa nafaa meŋ ke n na tundoolu la, n na tundoo moolu ye i faŋ nafaa i la tax le ɲaameŋ, a nene maŋ soto niŋ a maŋ ke ɲiŋ ne ti. Aduŋ, wo le mu kayiroo ti UDP nkoolu. Ali ŋa continuer wo la, UDP ŋa ɲiŋ ne loŋ. So ali ŋa continuer wo, congratulations, Yankuba Dabo. A baraka baake, continuer. Continuer. Tooɲaa tiyoo le niŋ tooɲaa le ka taa. I korita Talib la le. I korita Rohey Malick Lowe la, i korita Landing B Sanneh la le. So ite fanaŋ i be meŋ to ke, kana i jaabi. Niŋ i ye i jaabi doroŋ, i be i sayi kaŋ kooma le. Woto kana i jaabi, ali continuer ali la dookuwo la. Gambiyanoolu be tooɲaa je la le. Tooɲaa mu meŋ ti, Gambiyanoolu be wo je la le. Because ali ye tara meŋ kono, aniŋ ali be bondi kaŋ meŋ kono, Gambiyanoolu bee be a je kaŋ ɲaa la le. Moolu si karte fayi faŋ mennu maŋ ke UDP nkoolu ti. Hani niŋ i ko i be bondi la, moolu le be tewo siti la, i be a fo la ko m baŋ para bii, m baŋ para sini. Yankuba le be ke la n na chairmanoo ti next election o kono. I faŋo le, ite faŋo te campaign o faŋo ke la. Continuer la ɲiŋ dookuu kendoo la, falindiroo la karoo la, kana moo ɲaakuŋ kono jiibee. Haa. Hani UDP a kana bantaŋ bili niŋ i la development o teema. Ali ye ali kuŋo jiibee Amadou Ba ye. Amadou Ba mu minister kuruŋ ne ti ɲiŋ society kono, n na Gambia society kono. I ye a naati le land minister yaa la, puru a ye naa fitinoo dammaŋ ne boyi ali kaŋ jee to. A be daamuta la, a te mee la baake. Janniŋ ɲiŋ saŋo be baŋ na, ali be a moyi la koteke Amadou Ba, Amadou Ba. Bari niŋ Ala ye wo daa faliyaa le kamma. Niŋ i ye a moyi minister faloo, minister meŋ ŋa a loŋ ko a buka malu kuu la, wo le mu Amadou Ba ti. Bari ate le continuer la dookuwo la, tooɲaa la be labaŋ na.